Кычкин Евгений. Захаров Петр. Ахсыс. Бэс. А? Сүүрүүгэ папирак кором. Сүүрүүгэ бириэмэнэн Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс. Сүргэ үспэтэрэ 38. Кириллин, приготовиться ждать. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс. Сүбэбис, Онуоха оҕонньор ойон туран эмээхсини таһыгар тиийэн кэллэ, үрдүк нуоҕа бэргэһэтин өрө аста. Биир, икки, үс, биир. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс. Дьэ. Ойон тахсан күннээх охтон баранар мастаах уолан быстар уулаах орто туруу бараан дойдуга үһүөннэрин киллэрэн олохтоон кэбистилэр. Дьэ ол кэнниттэн үс үүт күрүнү дөнөр көстөр мэччи маҕанаттаах үрүҥ уолан барахсан аҕыс аартыктаах аан айаҕа арыйа баттаан тоҕус тоҕойдоох толомон маҥ халлааны тоҕута охсорон тус архаа диэки туһаайа тутан ойуппута көтүппүтэ оргуйан хаалла, көтүппүтэ сүппүтэ күөх күдэринэн көйө тыллан хаалла. Кыһын кэлбитин оҕустаран улуу дойду уоркатыгар тиийэн кэллэ. Онуохаҕа үс кыргыттар үөрэн-көтөн мичилиһэн тахсаннар айах тутан айхаллаабытынан бардахтара үһү. Туран, туран олор. Туран. Онуоха үрүҥ уолан барахсан маннык мааны кыргыттар айах туппуттарын аһаабакка аастахпына аатын аатаммы диэн маҕаһыыҥҥа киирэн бастыҥ ороҥҥо олоро түспүтэ оройуна оттонон дьөлө ыстанна даҕаны кутуругунан сиэлинэн куйааран тахсан тоҕус добун халлаан домньута буолбут аҕыс сабатан маҕан халлаан арсибита буолбут айыы умсуу даҕаны аат ааттаан турбут эбит үһү. Онуоха добун суол добун халлаан домньута буолбут аҕыс сабыдамаан халлаан арчыһыта буолбут үрүҥ уолан айбыт аҕатыгар тиэр субу курдук диэн аат ааттаан саҥара-саҥара турбут эбит үһү. Кириллин. Так, бардабы. Биремени кора, биремени кор. Тохто. Бени буга ба. Да Петнистек кой. 3 минут баттам. 4 минута. 4 минут. 4 минута саллар доқты. Бар сактыран уга. Онуоха айыы үрүҥ уолан барахсан субу курдук диэн саҥа-саҥара турбут эбит үһү. Гаяр. Так, хасар балайын правалардан Бата. Я, конечно, разница. Кайы, раз келелісте билеміз гайы. Николай Марьян. Деме, яңа разница Лингваралана Диматагар Тасыланы Бимбал Бинуга Үчпит Үчпит Женевир Кунула. Ол истэн баран муҥурун булларбатах муус кутой зичэ байқал иччитэ уот уһутааку буолбутук субу курдук диэн саҥа саҥаран үөрэ турбут эбит үһү. Бал, Аялга, Тополка. Үрүҥ уолан кэлбитин истэн кыыс оҕото кыыс кыскыйдаан куо хоппойбут эмэһэтин хомуна тардынна, уоһун тииһин оҥоһунна, уодьас дьаадьас гынна уонна маннык диэн саҥалаах буола турбут эбит үһү. Бимбал. Кыйы. Раз Аял Попов. Сахара Петя, Владимир Мирков, Владимир Охотин Михаил, Татаринов Саша. Кыыс оҕото кыыс кыскыйдаан куо кычыгыраччы күлэн кэбистэ, онуоха абааһы уола субу курдук диэн алларастыы турбут эбит үһү. Ардаһыттан кэлиннэ айханан маҕы Рахыттан Лекин яннардан оҕолото дьоҥиитэ. Күнүбүн иэҥин күҥҥүтэн сүтэйэн Захар Петя, студент. Эппит киэҥ Зарипов Ньургун, Нуктюстар, самый спортсмен Умахтана Инньэ диэн аларастыы түстэ да ону умса холоруктаан баран суос соҕотохто субурус гынан хаалла. Онуохаҕа үрүҥ уолан ойор кэтэспит курдук ойон турда даҕаны сытыы кылын сулбу тардан ыланы кыыс оҕойдо кыыс кыскыйдаан куобаһын бохсон кэбистэ. Инньэ гынаран кытта аҕыс атахтаах ажара түстэ даҕаны үрүҥ уолан барахсаны хамсы быатын курдук ханарыйан өһөхтөөҕүнэн көрөн үөгүлүү сыппыт эбитэ үһү. Нүйдэ буолла. Биирдэ буолан сутра. Уотар, уотар. Өмүрүлтада. Антилас кем Муҥурун буллар батаах Муус бодолумай алып китем Антилас Кабижко. Маннык биир өтөр түбүтүгэр бир жула сахарап каян тақа. Зарипов Ньургун. Охотин Михаил, Татаринов Саша, Охотин Тимофей, Сынянар. Yeah. Oh, Татаринов Саша. Бес секунд. Так, иккис круг кабаттыбыт. Охотин Тимофей, Үчүгэй Вильям. Икки даҕаны тапсардаан уотун бэрэ. Республиканскай турнирдар кыайыылаахтара билиэтин киирдэр бу. Билиэн үчүгэй почти маастар оҥорон сылдьар. Билиҥҥи санаам суохха. Инньэ диэн айыы оҥото абааһы айаҕын иннигэр иҥии сититин таттаран иэйэ куойа сытта. Онуохаҕа Дьулусханнаах дьолуо маҥан халлаан дьураатыгар тура төрүөбүт Дьулусхан субуйа сүүрүк дьураа хараттаах Дьулуруйан Ньургун Боотур обургу суос соҕотохто субурус гынан тиийэн кэллэ даҕаны аман өһүн этэн амалыйа туойа турбут эбит үһү. Бу Дьулусхан күрэхтэһиилэр бу Вильям үчүгэй иккитэ ньүрбүтэ ньүрбүтэ. Ата бүккен Якутска куоракка икки ынырбыта үлэлээбиттэрэ. Геннадий Иванович Так. Ыҥырыллаллар. Кирилли Ньургун, Толтюков Федя. Бу биитэртэн икки кытырлаахтар эбит. Биир кыттарбыттара бу охсор көрүгэр 11 миэстэ буолар. Ньукун кыйда коппили каттарда уну туората. Так, ыҥырыллаллар. Күлүскүн Женя Попов Байал. Тренинг киси болбут. Тренерден Николай Марьян, Захаров Петя. Инньэ диэтэ даҕаны Дьулусханнаах дьолуо маҥан халлаан дьураатыгар тура төрүөбүт Дьулусхан субуйа сүрүк дьураа харааттаах Дьулуруйан Ньургун Боотур обургу сытыын кылыһын сулбу тардан ылла даҕаны муҥурун булларбатах куус кудулу байхалы ситэ уот уһутааку обургуну кытта орулуу-орулуу охсуспутунан бардылар, хаһытыы-хаһытыы хайыта сынньыспытынан бардылар, үөгүлүү-үөгүлүү үтүтүппүтүнэн бардылар. Айыы бухатыыра өр гыныах бэйэлээх буолуо да абааһы уолун тоҥ куйаҕын тоҕото оҕуста халыҥ куйаан хайыта сыста. Дьэ ол кэнниттэн сытыы кылын сулбутардан ылан абааһы уолун баһын охсон түһэрдэ даҕаны туналханнаах ньуурдаах туйаарыма куону үс үүт күрүөнү үрдүнэн көстөр үмэччи маҥанаттаах үрүҥ уоланы быыһаан таһааран күн сырдыгын көрдөрдө. Ол кэнниттэн саха саарын тойон сабыйа баай хотун олорон тусаһаларыгар тиийэн кэллилэр. Онуохаҕа үрүҥ уолан саха саарын тойон сабыйа баай хотуну көрөн субу курдук диэн саҥа саҥаран амалыйа туойан турбут эбитэ үһү. Биир минутэ буолан суттарар оҕуна. Саханы үөскэтэргэ ыйыллыбыт түөрэ саханы төрөтөргө тэлкэлэммит саха Иккис бал Айалга. Бай хотун Үс үрдүнэн көстөр үрүмэччи маҥан ах үрүҥ уолан бухатыр илэгэ бэйэбинэгэн еримэгэ дьиэбитигэр Бал. үрүҥ Арсан биир иккигэ. Икки мүнүүтэ хаалла тутуулара. Женя көзгүн каттарылар. Москванан. Үлэлиэн наада. Үрүҥ саҥа тэнистэн баран саха саарын тойон субу курдук диэн саҥа саҥара олорбут эбитэ үһү. Николай Барьян, Захаров Петя, бэлэмнэнэллэр. Зарипов Ньургун, Нохудин Михаил. Татарнов Саша бу курка сынньанар. Бу тэҥэ Үүт баасалах Гынар киһигин көҥөл кистэ Оннобот солбор Баал Захаровка. Яркубаянан баттара. Оҕолорун кыйыны тонолорун. Ол кэмтэн саха саарын Дилбиэннээх дарбааннаах дириҥ түһүлгэни тэрийдилэр, уостубат уйгулаах улуу тунах ыһыаҕы оҥордулар. Оруулуу оту хонук устата оонньууну көрө оройуттан туттулар. Моҕус манна аһаата, модьу манна туһунна. Кыыс оҕо кыталыктыы ыллаата, уол оҕо туойалыы туойда. Үс саха үөскүүр үүтэ буолла, түөрт саха төрүүр төлкөтө оҥоһулунна. Урааҥхай саха буолан ууһаан барар уураахпыт манна ууруллубут эбит, киһи буолан кэҥээн барар кэтит кэскилбит манна кичэллибит эбит. Бастар бараммат баараҕай баайданан кэстэр кэхтибит кэтит кэскиллээн урааҥхай сайхата улуу туйгуна олорбут эбит диэн олоҥхо буолбут эбитэ үһү. Оп! Көп Кылан иһэн куоттарда Ньургун Зарипов. Кыл мүччү куйтаалла. Бүттүлэр. Дьэ. Чумпа түшүү. Дьэ, ох. Ох, көмүскэнэр. Ох, көмүскэнэр, Миша. Михаил Кудин. Зарипов каттарда. Иккис куруппа бүттэ. Леня үс курупка. Татаринов Саша, Охотин Тимофей. Ыҥырылаат. Бэлэмнэниэхтэрэ Үчүгэй Вильям, Кычкин Женя. Үлэ. Үлкен. Икки биирдиитэ анньаммыт уолаттар киирдилэр. Татарина Саша Михайлах, Охотин Тимофей Викторович. Бал Тимофейга. Саша Натальевна үлэлиир. Саша Натальевна билигин Түркетааҕы физкультурнай институкка үөрэнээччи. Ровная спина панука. Охотин Тимофей куоракка ылбыта иннинэн Кэлин Саша Татарина Охотин Тимофей кыттарда уонна эмиэ туораата. Туораата. Тохсус миэстэ буолла. Үчүгэй Вильям. Күн Женя. Кыраччыта кычык кырдык туран тэйэн биэрин кытары турбута. Кырахан ол сыаны уолаттар кыйыта. Кырас кыйыта үчүгэй Вильям. Үтүгүн Женя иккитэ хотторон туораата. Үс кулаах, үс кулаах. Алсыз пистолда. Нюркун, Кирине Нюркун, Попова ялыңырла. Барынат Сағарып Петя, Охотин Миша. Так, бу уолаттар Попова Наркайнер, Кирилл Никон бик кыйла биготурлаах. Тыры-тыры, дьэгэллэ. Кирилл Никон Дуркинов Бал, bir бал. Аял Поповка. Өссө 2 балл турун аял. Аны бұраланы бен арлақ күбір тағыстыраны. Очко. Мүнүтэ буолла. Туттар bir минут oldu. Bir de bir Маманяндар бу булаттар чаттар түтү Үс үс эрди, үс конан, раз күнендисте аял Попов. Кирилл Нюргун икини каттаран туораата. Үс кулах, Сэттис месте болду. Захаров Петя, Охотин Миша. Бурука Зарипов Нюргун Сынина. Захаров Петя бик катырылаах, бик кыйлаах. Охотин Миша не бик катырылаах, бик кыйлаах. Я бик катыр бутырами туру. Алтыс месте болта, туранки. Кыйны дисте Михаил Охотин. Баҕарып Витя кыаттарда. Курата. Ньукулах алтыс миэстэ. Так. Билигин төрдүс курукка Зарипов Ньургун, Татаринов Саша кирэллэр. Комментатор кэллим атта. Олор. Так, биир балл Татариновка. Биир, икки, үс, төрт киһи хаалбыт ээ. Кыттан кэнэдистэ Татаринов Саша. Зарипов Ньургун Турата. Би. Юсупко. Без месте. Ыҥырылалар үчүгэй Вильям Попов Айаал. Вильям бэһис Охотник Миша сынньанар бу туохха. Дьэрэ Марын абсолютнайга киэн көрсүбүттэрэ. Онно Айаал Попов кыайбыта. Дьэ билигин бу иккис көрсүүлэрэ. Аҕыйах мүнүүтэ анараатыгар Айаал Попов кыайбыта. Билигин хайалара кыайар. Так, бал. Вильямҥа. Бу сэр биир, икки, үс, төрт, бэйэ улан хаалааччылар диэн. Биир, икки, алтара уонна биир, икки, төрт киһи хаалбыт. Айаҕа пуппукка баал буолла дьэрэ. Интэриэһинэй киирсии буолла. Биир бииргэ манна түмүктэнэ түгэнигэр бэстилиэнэй баллы киһи кыайыылаах буолар. Бириэмэтэ буолла. Тустубуттара икки мүнүүтэ буолла. Икки мүнүүтэ хаалла тустуу бүтэ. Ахсаан биир бииргэ Айаал Попов туһатыгар. Айаал дуу, Вильям дуу. Айаал дуу, Вильям дуу. Икки ыйааннары тэҥ уол. Саастара эмиэ Вильям үчүгэй кытынчаллаах, Айаал Попов кытынча биир ыллаах. Иккиэн почти биир ара бараалы, биир ыл араадысылар. Эс Вильям үчүгэй биир үчүгэй ситиитинэн оскуола Дети Азии иккис миэстэ буолтара. Бу бэйэтэ хапсайдаан тустууга армия барыллы почти мастер буолан баран армия баран барбыта. Үс мүнүүтэ буолла. Биир мүнүүтэ хаалла түсүбүтэ. Дьэ, Вильям Катарне. Свисток. Бал. 30 секунда хаалла. 30 секунда хаалла. Икки бииргэ билиэм үчүгэйэп кэйнэр. 30 секунда хаалла. Сүүрбэ секунда хаалла. 10. 10 секунда хаалла. 5. 5 секунда хаалла. Время раз. Раз кыйны истен билиэм үчүгэйэп. Да. Тухапсан диманда ити. Аял септеңер. Оттон ен үркүтэ тутан. Да икен на кыйны эрдер ким турабата. Да. Охотин Михаил. Охотин Михаил. Үчүгэйэп Лидия. Када күн тылларыка. Охотин Миша, она вот билем үчүгэйэп килдер, билем бэлэмин киитэ. Дигинен, бу нена факыр миллионна аял мена баран кесин. Икенен икки тен байги тустал деран булас. Я бы я salah, конечно. Так, раз билем Охотин Михаил Кората. Алты школах төрт месте болды. Да, Попов аял. Татарным Саша. Неме букен. Ай, секен эн сахты болтар. Ики рейте бир лак түрөктөр экен. Ондан яңгырлала, яңгырлала. Икки манна кыраанжанар тусту осколтан иһин ааспыт дьоннор. О, опасно. Ай, как. Ка. Yere активность бал татарнапка бал татарнапка Минута 10 күндө болды. Tuttuğutların bir birinde koyan günde bunlar. Bir de bir var. No. Ай, как. Не, ну. Оп, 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 оп. Оп. Аял Garagarakam İngiliz Garagarakam sıkılatın asbıdahin göster. Ага. Ага. О. Da söylemede değil. Kübra dükkanlara. 2 минута болды. Göstermeden 2 минута kaldı. Aksan bir nulga О. Tatarım köyler. Айка. Бросок. Э! Тоқтоох. Бал. Jadi Саша Татаринов кис балы болды. Bir атақ полностью көбіртәр түтәдені бите оны бағды. Тарпан ара көбір дигетер тарпанна сүртө көрүлбөт. Икки муга ял катырын билен бир жакасында калды. Evet, 3 минута бу. Минута 10 күндө қалды. Минута 10 күндө қалды. Bir минута қалды почти. Tuttu bile. Екі муга Саша Гайнер, Саты Татарина Гайнер. 1 минута қалды. Bir минута қалды. Ыарахан кис. Бұдырыз кайханада. Аял. 4 күндө қалды. 4 секунд қалды, же. Біреудің жуған келді. Так, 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 так. 30 қалды. 30 секунд қалды. Екі нулга Татарнап Гайнер. Биббе қалды. Раз кенелисте Саша Татаринов. Бұны дальше. Аял Попов. Екіге татар турата. Bir, üç, altı, тоғыз үш құлақ. Тоғыз үш құлақ, үш месте олар. Так, Жабдиел, Картани Замаран, финал. Финал. Үчүгэй Вильям Александр Татарина. Бика Петра Бугорунга чемпион өтүгәді. Алло. Капсай бөтү бүтүнөр бир Манна схватка супер қалды. хадион. Онтон сразу капсай бүтүнө на тоқы барабы. Туту берки. Яғни, оны бір не дұрақына. Не бір бітті. Так, тидібет. Үчүгаев Татаринов тидібет. Финал. Финал. Бирева. Банда. Дәлі көпсін әнде Правонан урана болсақтыр, үйелі көрөкті. Да. Атын не бар олу, сүрүккә хокта. Келеме почти тең улаттар бидер киренче, Вильям киренче, Саша киренче бирилда. Каражан оскола өрнәден екен тушкуш болған аспы улаттар. Паркыбытын ыһыахха бэлэмнээһиҥҥэ өйдөөх үҥкэн күүстээх үлэлэргэ хасыыр да хара хасыыр да эрдэттэн киэһэ буотун ыкса хойуккааҥҥа дылы өйдөөх үчүгэйдик үлэлээтилэр. Инньэ уолаттарбытыгар махталбын муҥура суох. Эбийиги уостанан дьохсоҕоттор хайа да түгэҥҥэ үөрүүлээх даҕаны, ыксаллаах да кэмнэрбитигэр ыччаттарбыт, оҕолорбут биһиги нэһилиэккэ олох күүс-көмө өйөбүл буолаллара туох даҕаны үлэҕэ-хамнаска барытыгар инники күөҥҥэ сылдьалларыттан олох астынабыт, түөттэр киирдэ. Онон диэн биһиги уолаттарбытыгар махтанабыт уонна улахан махталы тиэрдэбит төрөппүттэригэр, Дьохсоҕон нэһилиэк ыччаттарын төрөппүттэригэр, учууталларбытыгар, наһаа үчүгэй ыччаттары киһи хайа баҕара балаһыанньаҕа алта хайа баҕара балаһыанньаҕа кинилэргэ эрэнэр итэҕэйэр уолаттара иитэн үөрэтэн таһаарбыттарыгар. Тимофей Охотин, бэлэмнэр Саша Татаринов. Биир. Икки. Үс. Түөрт буолла. Бес болла. Бес болла. Бес болла. 30 секунд болду. Бес. Ыҥырыллар Саша Татаринов, бэлэмнэр Аял Попов. Да. Мусик Юрген Шанади тренері. Екі. Надя тағын бәкке орнаттан. Түөрт буолла. Алта мен хаган быгар аппаппын эте херейин этебин. Манна тоһуйаала көрөллөр болу диибин. Менде oldu. Норуот көмөтүнэн биллибитинэн сэттэ буолла. Сэттэ Саша Татаринов. Ыҥырыллар Аял Попов. Бэлэмнэнэр Петя Толсуков. Күндү нэһилиэгим олохтоохторо, ытык-мааны ыалдьыттар, бу түһүлгэҕэ көрөр уола... Оо, биир. Бу түһүлгэҕэ көрөр уолаттаргыт, уолаттарбыт биһиги нэһилиэк ыччаттара былырыыҥҥы ааттаах улахан ойуу уотугар олох күүскэ үлэлээбиттэрэ. Онон уолаттарбар адьас ис сүрэхпиттэн махтанабын. Туох да олох олоһутан диэн хаамай бу уоту бохсууга киэҥ сиринэн барбакка бу дьиэбээнэ өттө күүскэ умайан оттуур ходуһаларбытын кэлэр сайын ууга былдьаппат инниттэн оттуур ходуһалар ууга былдьаппат инниттэн олор бу бөһүөлэк туһаайытынан уоту аммаҕаны бохсуу буолбута онно күүстээх үлэни үлэлээбиттэрэ. Бырыһылабынан, Ытык Күөл туһаайытынан, Сыровунан, Тааттанан, Амманан да күүскэ үлэлээбит буоланнар биһиги былырыын этэҥҥэ буолан турабыт. Онон дьэ уолаттарбытыгар махтал. Антон чахчы аллара өттүбүт, Ытык Күөлтэн аллара өттүбүт дьэ быйыл оттоторо биллибэт. Ходуһа уунан көрө сыталлар. Сүүстэрбит чэҥнэрэ киирэн ууланан турар. Ото бэһи өттүбүт күөх отунан долгуннара долгуйа турар. Уон. Уон буолла. Время, время. 15. 11. Хотя лас гына тыгаты 11. Эҕэрдэлэн кэбиэхин. Дьэ буолла атаманна судьялар теллэринэн үс киһи 16-лыы очкуонан тэннэстилэр. Ол аан маҥнай барбыт киһи бастакы миэстэтин, иккис 16-ны ылбыт, иккис, үһүс 16-ны ылбыт Кириллин Ньургун үһүс. Охотин Миша иккис буолла. Ол кэнниттэн ким Ньургун Зарипов төрдүс, Петя Толстяков бэһис, Саша Татаринов алтыс, Ариан Николаев сэттис, Охотин Тимофей ахсыс, Петр Захаров тохсус. Дьэ ол таһылы хайын аппы сүүрүтэ эмиэ кэтэһэр. Ону хайда баарынан. Түһүлгэҕэ Дьэрэ, түһүлгэҕэ ыҥырыллаллар. Кыһыл муннуктан Айаал Попов, күөх муннуктан Петя Толстяков. Петя Толстяков быйыл да оскуоланы бүтэрдэ, хаамай бу бүгүҥҥү түһүлгэбит хаамай эдэр кыттааччыта. Түһүлгэҕэ сууттуур Улуус, республика үгүс хабааннаах түһүлгэлэрин призерэ чөмпүйүөнэ мас тардыһыытын фаната Иван Иванович Рожин. Бастакы сурунна Аяхову. Охсуулаттар олороллор. Дәрәҗәгә ох, Эркин уул ахсаанынан кыайын эдирсэ Аял Попов ньаҕдана көмөпен. Ыҥыраллар Вильям Үчүгэйэп, Ньургун Кириллин. Манна быраабыла Кудурку боростой дьабарга хоп Биир бастакыны ылар эдистэ Вильям Ичугаев. Лера. Экин улахсарынан кыйыны хедиссе Вильям Үчүгэев. Ыҥырылылар Тимофей Охотин, Саша Татаринов. Бүгүҥҥү биһиги ыһыахпытыгар Оҕо аймах ыһыаҕа диэн ааттаан улуу убайбыт айар тылаата Өксөкөлөөх Өлөксөй төрөөбүтэ 145 сылыгар аналлаах ыһыахха хапсаҕайдаан тустууга икки убаһанньанна. Ол курдук 42 киилэҕэ ыйааһыннаах оҕолорго муҥутуур кыайыылаахха убаһа диэн Дьохсоҕон орто оскуолатын анал бирииһэ турбута. Ону кырдьаҕас Чөркөөхтөн кэлбит ыалдьыппыт Дьулус Обокуоп аҥардастыы кыайан-хотон убаһа бириистээх дьиэтин диэки барда. Эркин Улахсаанын кыайан этистэ Тимофей Охотин. Ыҥырыллар Николаев Ариан Михаил Охотин. Бэлэмнэниэхтэрэ Ньургун Зарипов, Евгений Кычкин. Ону хапсаайга оҕолорго убаһа турар үһү диэн истэммин Егор Дмитриевичтиин үөрэх-хотон бараммыт Чоордон аҕыс киилэҕэ диэтэхпитинэ биэбит уолаттарбыт суохха чоордон икки киилэ диэтэхпинэ хааччахтаатахпына кыайыахпытын сөбөбүт темамыт уом доҕоро гылларын туруоран кэбиспиппит бастакы кыайын этистэ Михаил Охотин ол онно дьэ Дьохсоонтон төрүттээх уол Дьулус Обокумов кыайан убаһа бириистээх дьиэтигэр киирдэ онтон ыччаттарга 75 киилэҕэ дылы Убаһаны туруоран, Охсукуля олохсаатынан орто оскуола туруорбут убаһатын. Бэйэбит дохсоонтон төрүттээх уолбут Саргылан бүтүүнэ кыайан хотон Ытык Күөлгэ убаһалаах тиийэн үүттээх чэйин иһэ олорор. Ыҥырыллар Ньургун Заимов, Евгений Кычкин. Бэлэмнэниэхтэрэ Захаров Петр, Аял Попов. Бастакы маһы Евгений Кычкин тура ылла. Дадаута киси буолла. Ол сила. Эккин уул ахсаанан кыйын Евгений Кычкин яғытара кабыйқайын. Көлгөҕө ылырлалар. Петр Захаров, Аял Попов. Дера доктор. Оксо бу Дьэ доҕор, тутуһу буолла. Вера. Быраатым Петя устудьуон буолан төрүт үөрэххэ баттаппыта көстөр. Төрүт дьарыктамматах. Былырыын манна оскуола үөрэнэр кэмнэригэр залга дьэ кэмнэрин көрдөххө киһи хараҕа халтырыйар. Спорный. Спорный диэн буолла. Баран иитэ оттоҕор хааматалар олорон Тео тура хааматалыахытын сөп, ойуоккалыахытын сөп. Кэм үчүгэйдик дьиҥнээх мас тардыһааччылар курдук ойуоккалаан, ыһытаан, хаһыытаан, тыыллан, хабыллан турбукка айас анал билии бириэм киэһэ да буолта. Онон дьоҥҥо публикаҕа, көрөөччүлэргэ чөй баҕайытык бэйэҕитин көрдөрөн билиһиннэрэн биһирэмнэн. Аатырбыт маастардар хайдах курдук илэ санаан көтөҕөн киирэллэрин, ыһытыылларын, хаһыытыылларын, киирэн маны тиэрэ таһыллан чөй боодук тыын ыла саталларын игин дьэ барытын айан көрбүккүт буолуо. Ох, сира! Амбутай туратардаан. Эҕэрдэлэн кэлиэхин, икки нуул ахсаанынан кыайын Аял Попов. Төлжаҕа ылырлалар Петя Толсуков, Вильям Ичугаев. Бэлэмнэниэхтэрэ Ньургун Кириллин, Тимофей Охотин. Яра чуҥкурдубут. Таатта улууһун спордун энтузиаһа, бары көрүҥҥэ фаната, Таатта улууһун улахан патриота Ньургун Иванович Тисяхов Вильям Учугаевка ыалдьарын биһиги мантан көрөн иһиттибит. Яра. Дьэ да, интэриэһинэй күрэхтэһии буолла. Дьэ доҕор, маннык эрэсиилээх күрэхтэ киирсиини бэл аан дойду чемпионатыгар көрбөппүт да. Этэ-кылы, иллэ киһи хоһуппутун баран, кэтэх тыаҕа куораттан кэлэ кэмэ буолла дии. Дьэ уолаттар үчүгэй хайа мин аҕабыта киһи аҕайыккабына. Дьэ Дьэрэ бырааппыт Федя Ок, Серафида диэччилэр иһиллэллэр доҕор. Оҥостон киирбэккэ бэйэтин эһэм иһимэр хотуру кэминэн оттон доҕор ходуһа тахсыахпыт турара. Онно буолла дьэ күүстээх тиликтэһии. Дьылы туоруур Оксе! Биир бииргэ Уолаттар дьэ ходуһа таҕыстахтарына оппуот оттуохтаахтар. Ол булааннара хоруктара дьэ турар. Бу, бу баар, бу, бу. Бу, бу, Билигин ким еще ким быһаарылаах талыыны таларын быһаарар. Вильям үчүгэй бар. Гена, олох чуумпурдубут. Братым Алексей, здорово, Зионан, Дорбодар, Аттай! Тыынан эрдинэн иһэн курдук эрдинэн хайаата битэ. Эккиби Оксана Кыйлиста Петя Толстяков. Ыҥырыллар Ньургун Кириллин Тимофей Охотин. Ньургун Дьара Ньургун. Ити бырааккын биэлини көрдүм буолбат да. О! Дима! Дима! Дьэрэ. Иккин улахсаннан кыайын этистэ бүгүҥҥү күрэхтэһии саамай аҕаһас бөҕөһө Тимофей Охотин. Уойдара. Ыҥырылаллар Саша Татаринов, Ариан Николаев. Йобайды бырааттар иккиэн түбэстилэр. Биирдэ Тыгын оонньуутугар кыттыбыт дьону кытта кэпсэтэн туруубар тоҕо ити эйиги улуустан элбэх кыттааччы кыттара диэн этэн турабыт. Ыйытан турабын онно ол ким хоруйа диэн бастакы нүөмэрдээх улуус күрэхтэһээччитин киниэхэ көмөлөһөр инниттэн диэн Күрэхтэһии буола туустуу буоллаҕына, атын киһиэхэ түбэстэхпин туох баарбынан киирсэммин, утарааччыбын охторуохтаахпын, бэйэм киһибэр түбэстим даҕаны хотторон биэриэхтээхпин диэн. Оннук хайааннар үчүгэй баты дьаһанан киирэллэр эбит. Дьэрэ доҕор, Ария хэрэ, сиске хэрэн Ария. Аша быракка херен. Куп. Деранда Еккен улахсанынан бәт улахан сыралаах киисиигэнниттэн кыайын эдистэ Саша Татаринов. Ыҥырылалар Михаил Охотин, Ньургун Зарипов. Бэлэмнэниэхтэрэ Евгений Кычкин. Евгений Кычкин манна сынньаммыт. Э, Евгений Кычкин уонна Захаров Петя тахсаллар. Бастыгына. Лера. Ох, хайда ой колера, бары үөрэммиттэр эрэ. Колера. Хера хера нескел. Түрән да. Ньургун Зарипов Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр баһаарынай сулууспалар күрэхтэһиилэригэр баалынай халлаат таҥаһын таҥныыга хас да төгүллээх өрөспүүбүлүкэ призерэ. Кини курдук түргэнник таннар киһи бу илин эҥээргэ суох. Ол чахчы. Тоҕо диэтэххэ, хас Баһаарынньык таҥаһын ханаан көрөр, ити сонун, ыстаанын, хааскатын, атаҕын таҥаһын, үтүлүгүн, ис таҥаһын хэттэ үгүн дэйэ таннар хэттэ. Этэргэ дылы хайа баҕарар мүччүргэннээх хамҥа дьиэҕэ хоноһот таҕына, хаһаайын кэллэҕинэ таах куота кини. Хорох хаһаайын хэттэ үгүн тэһигэр атаҕын таҥаһын сатаан устубат. Доҕоттор аһаҕарын туоттаана. Икки нулахсаанынан кыайын Михаил Охотин. Эҕэрдэлэр кэбиэхин. Ыҥырылаллар. Иккитэ үһүс эккигэ киирдибит ыҥырылаллар. Иккитэ сынньаммыт, сынньаммыт уолаттар Евгений Кычкин, Петр Захаров. Ай, кол. Ото кимне билеменleri? Бэлэмнэнэллэр Аял Попов, Вильям Үчүгэйэ. Дәрә. О, все. А, бутай. Ай, кара. Екі нулақсарынан күйін едішті Евгений Кычкин. Ыңылалар Аял Попов, Вильям Үчүгэйэ. Үс күннээх Тэрээһин бастакы күн кэлии күнүн ааҕан туран үс күннээх, иккис күн кэлиин күнүн аахтахха үс күннээх уонна бүгүн ыһыахтыыр түһүлгэлэ оонньуулаах күннээх Дьохсоҕон Хайыл кэлиитэ диэн доҕотторун түмэр ыһыаҕар бука барыта улуус таһыттан 104 кыттааччы. Улуус иһиттэн холбоон 200-тэн тахсан кыттааччылаах ытык ыһыах ыытылла турар. Араас омуктар кэлэннэр. Эдайыттар. Биир олох биир бастакы ыйтын Аял Попов ылла. Кэлэннэр Дьохсоҕон сиригэр ыһыахтаан үөрэн-көтөн бардылар. Өксөкөлөөх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын киинигэр биһиги бииргэ үлэлиир доҕотторбутугар атастарбытыгар барҕа махталбытын биллэрэбит. Ол курдук диэн биһиги республикатыгар бар бары диаспоралар бары кэлэннэр бэйэлэрин ыччаттарын, оҕолорун аҕалан оонньотон, онно эбии биһиги саха омуга төрүт үгэһинэн ыһыах ыһарын бөкөрдөрөн, хайдах курдук ыһыахха бэлэмнэнэри биһирэмнээн, ол быыһыгар бултатан-алтатан, бэҕэһээ балыктатан, боробул эбэбит дьэкэрбит оҕолорбутугар доктор ханаан көрүҥ эрэ оҕо тыынан улахан киһи кытта тыынан устан эбэҕэ киирэллэр илими көрөн тахсан ол оҕону түһэрэн атын оҕону киллэриэр дылы илими эрийэ охсор эптэ Инньэнэн баҕаһа оҕолор үөрүүлэрэ үлүскэн, илимтэн балык араараннар, төрдөн түөртэн биэстэн биһонна хоболору араараннар, ону дьэбээһэ сыа соҕойтан ыйыһы оҥорон үөрэ-көтө аһаабыттара бүтэ үһү диэн кэпсээн эмиэ бар. Ону тэҥэ сүгэ диэни туппатах, бэл быһах диэни туппатах оҕолорго сүгэ угун, кыраабыл уктарын оҥотторон көрдөрөн астынан аҕай бардылар. Аҕалаахтар аҕаларыгар кэһии гына итти барабыт диэн хатыҥ сүгэ уга уктаах бардылар. Икки нул ахсаанынан кыайар кыайын этистэ Ая Попов. Ыҥырылаллар. Толсуков Петя, Охотин Тима. Бэлэмнэниэхтэрэ. Татаринов Саша, Охотин Миша. Яра күннү көрөөччүлэр эһи көрөҕүт. Бүгүҥҥү бура дохсун хаамай эдэр күрэхтэһээччитин уонна хаамай аһаастаах убайбытын Бар ама. Ол кадр саамды. Дьэрэ Детима быракка херіне алла. Басыкыйны Тимофей Охотин сурунна. Дәрә икки нул ахсаанынан кыын этистэ Тимофей Охотин эҕэрдэлээн кэбиэхэй. Ыҥырылаллар Саша Татаринов, Охотин Миша. Раз, раз. Дьоно да уолаттар. Бэлэмнэниэхтэрэ. Эн эмиэ свободный буоллуҥ ene. Э ол свободныйдар ма жүз булааллар. Онно мата куду булааллар. Э, Аял Попов, Евгений Кришкин. Курда. Охотин Миша өрөспүүбүлүкэҕэ оҕолорго көҥүл тустууга үгүс улахан түһүлгэлэр кыайыылаахтара уонна призердэрэ буолар. Бэйэтэ идэтинэн наһаа үчүгэй минньигэс идэлээх уол. Ааттаах ити этэрим курдук ааттаах асчыт ааттааҕа. Кини астаабытаһын амсайдаххытына үйэҕэ сааскыт тухары наһаа да үчүгэйдик астыыр буолабыт диэн ханыытыйан. Саша Татаринов Дохсоҕон нэһилиэгин хапсаайга уонна көҥүл тустууга сүүмэрдэммит хамаандатын кыттыылааҕа. Аллара Бэстээххэ үөрэнэр биһиги студеммыт. Э, Чурапчы физкультурнай институкка Нереҕэрдэнэн кэбиэхин икки нул ахсаанынан кыайын этистэ Михаил Охотин. Ыҥырылалар. Аял Попов, Евгений Кычкин. Мантан киһи ыһыах бу ыһыахпыт ортолоон эрэрэ табаарыстар. Мантан киһи ыччат бастакы орунна Евгений Кычкин. Мантан киһи ыччаттарга бу пааркабытыгар өрүн түүн орой аһаҕас. Эһиэхэ ыччаттарбытыгар анаан диджей хачыгаар кэлэн ырыаны ыырататтыахтаах, музыканы хайа тутуохтаах. Онтон орто аастарын ааспыт бэйэттэн биһиги уонна бэйэттэн үөһэ көлөн анаан кулууп дьиэҕэ сылаастык уоттаах-күөстээх ностальжи дискотека буолуоҕа. Ностальжига киирии билиэттээх, билиэтэ баара уһуоҕа, икки бөһөх. Кэппэттибэ. Онтон баянистаахпыт буоллар, алтуоннарыттан үһэ аастаах дьоммутугар танцы тэрийэхпит этэ даҕаны баянистпыт суоҕа эбит, баян баар. Петр Иванович күлэр, миигин хынньатааран диэбитэ, мин ыччаттар дискотекаларын гарантиям диэн. Ай кыһырын алты тохтун да бэдик карда тетемеренен хамсанын турун мия. Нэгдэн берин. Төкке хаалла. Бу кэннэ уолта хайылар ita. Петр Петрович өһөс томоскун бэлэмнии тур. Иннэ айас түһүгэн нигэр көнө иһирин дэхси иһирин буламмыт. Били о эти көнө сурааһыны тардыахха наада. А? Э сүүрүү да? Э сүүрүү. Дэ чоҕуна сүүрэр буоллахпытына дэти көрөр О, ксена. Абыта улахан хаһыынан кыайыны иһитистэ иккини улахсаннан Евгений Кычкин. Ягатынан кемехен. Охотин Тима, Охотин Миша. Дьэ, доктор, билигин бу кэннэ сүүрүү диэтилэр, онон 400 метрға сүүрүөхпүтүннэ ити тэмэһэйдиир хаарын үчүгэй ойууларбытын, бэлиэлэрбитин, биһиги нэһилиэк уран таммахтаах, талба талааннаах кыыһа Лилиана Вячеславовна уруһуйдаабыт уруһуйдарын хаҕарытан биэрин. Уонна ол хаҕарыппыт кэннэ де сүүрдүөхпүт. Дьэ уонна ити массыыналары эмиэ туоратаарын, уолаттар сүүрэн иһэннэр сыаналаах массыынаны аҥаар кырыыта хампуктаан аастахтарына олох туура булан ылыахпыт суоҕа. Екі нул ахсанынан кыйын эдисте Михаил Охотин. Дорогой Ыҥырыллыахтара Евгений Кычкин, Тимофей Охотин, бэлэмниэхтэрэ Аял Бобов уонна Миша Охотин. Я бу баарылаах киши. Яра. Яра бастыкы маһа кыйны ылла Тимофей Охотин. Екі долақ сарынан кыйны сурунна Тимофей Охотин. Ырылалар Аял Попов, Михаил Охотин. Ураттырым мархаттар дэ. Дэ Михаил Иванович, айлар үчүгэй дэ тустук масады хачада курдук хамсанар еді. Олу анау гүн испар дивин наны болаттар отон хорокта хамсамакка токтоотулар. Авытайнар. Бастыкым Алла Аял Попов. Манна биитте мэһэй боотур суоҕани. Туратыбыт. Мэһэй боотур да директоры хассы бассабы бии гына барыаххытта. Эрэнэрин о биит ону үнтү коппоккут. Эрэнэн. Оп бу уолаттар эми тураттыбыт. Нас тебеленненибит эрэ. Бэлэмнэнибит. Чай! Уолаттар туратыбыт табарын эдиэлэр. Хаха омугун төрүтүбэһинэн күн көрсүү дьиҥнээх сиэринэн туомунан ыйытынан кэрдиитинэн оҥоһуллубут Хаха Республикатын уһулуччулаах улуу чулуу убайбыт Афанасий Иванович Федоров сүбэтинэн оҥоһуллубут түһүлгэни аастылар. Күн көрсүү түһүлгэтин дьэ ол кэллилэр сүүрүнү баҕалаан көһөлөөн иһэр уол оҕото Ариан Ньукулаев киниганытын убайа Ньургун Зарипов Аяс Ньургун Боотур телефон Хоос киирдэ Ньургун Зарипов киирдэ Аяр үс Миша Котин Оттон оҕо Женя Кычкин Устубурутта Саша Татаринов Петя Толстяков Ту Петя Захаров Петя Толстяков киирэн эрэр Тима Дьара, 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 манна бэйэтэнэргэ. Тимофей Охотин, Ариан Николаев, Петр Захаров, Илья Мучуваев, уонна Саша Тараринов, уолаттар сөдөһөллөр. Аял Попов, Петя Толсуков. Дерэ. Туран, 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 туран. Дэрэ, кыайыы түссе Евгений Кычкин. Түргэҕэ ылырмалар Тимофей Охотин, Бильям Үчүгэйэ, бэлэминэтэн Ньургун Кириллин, Михаил Охотин. Ол теппи буоллахытына хайа буоллахытына ол түһүлгэлэ кэннэ бодокурубат баар. Манна үүрэн тиийдэхинэ бодокурубат баар кыраннаах, онно үчүгэй батын таммаҕы хуунуоххутун сөп. Төт бары давлениенан анньан турар. Күөт аа. Дэрэ. Олох. Дэрэ. О, Вильям үчүгэйэ. Хо-хо, полностью тахарда. Тыгын оонньууларыгар бу өһөс сорбос сир баар этэ. Ону туоратан тураллар. Ол туораабытын кэннэ дьэ уолаттар этэ бу уолаттар биһи уолаттар курдук кэппиэ анна уолаттар киирсэр буолан эрэллэр. Ол иннинэ Ох, Миша Ньургуну ылла. Билигин киириэхтэрэ Петя Толсуков, Петр Захаров, бэлэмниэхтэн Ньургун Зарипов, Саша Татарина. Мен быраатым Ариан Николаев кыйнарна. Ону дьэ доҕоттор, Тыгын ойууларыгар барыта ньиэрдэ улахан бөҕө-таҕа дьоннор киирсэр эрдэхтэринэ Нам улууһун аатыттан Николай Дьяконовка көмө буолаары киһи көрдөөбүттэр. Биир да киһини булбатахтар. Ары оҕурутахтарына Баһылай Уйбанов диэн мас тардыһыытыгар спорт маастара уолу булан ылаллар, һэттуон киилэ яһынна уолу күрэхтэһиннэрэллэр. Ол баасы туох да дьарыга суох. Үс миэстэ буолан турар. Ол онтон саҕалаан дьэ Кыайыы түстэ Петр Захаров. Ыҥырлаллар Ньургун Зарипов, Саша Татаринов. Эйиэн ол Манчаарыга Николай Дьяконов бастаан турар. Иккис Уйбан Бөлүүскэй үһүс миэстэни ылбыта Дьохсоҕон уола Иван Иванов Василий Николаевич. Эйиэн Иванов Василий Николаевич Ивася дьэ бастакынан чэпчэки ыйааһыннаах дьоннор киирэн күрэхтэһиэхтэрин сөп эбит диэн холобур көрдөрөн онтон ыла дьэ уолаттар киирэн кытта буолбуттара. Ох, Саша Татаринов убай Гузариповы олох тоҕо ыытар хаһааны. Үчүгэй бата хаҥаран ырдакпын ууга хаама киирэн ырдакпына. Ариан Николаев табаарыһын кытта Аян Попов киирсэллэр. Ариан үчүгэйдик сылдьан амман кэллэ. Кымыс истэ, эт сиэтэ, төлөпүөнүнэн кэпсэттэ. Ол кэмҥэ Айаал киирсэн тириктэспитэ. Дьэ, Аха. Кыайыытыста Аял Попов, ыҥырылалар. Евгений Кычкин, Тимофей Охотин. Дьэ, ол быһаарылаах киирсии бу. Эрэнни уота кулгаахтаргыды. Ахыр сүүлүгэдэ Оксана. Евгений, он молодец, олох күттер адар. Кыйын Евгений ыңырлалар Вильям Чугаев, Нюкун Кириллин. Бэлэмнэниэхтэрэ Михаил Охотин, Петя Толстяков. Олом онно туһунан техниканы быһалаах. Бастаан сүнньүн тулуйуон наада, аны сүнньүтүн умсара тарда сатаабыттар илиин уйуон наада, аны илиин уйбутун иһин аны кэннин диэки соһуоххун наада. Ол сырайа. Кыайыны Илья Чуваев, ыҥырылалар Михаил Охотин, Федя Толстуков бэлэмнэниэхтэрэ мин түөскэн быраатым Петр Захаров уонна аттан быраатым Ньургун Зарипов. Вот они бу манна уруйаларга мэйдэмээнэ көрөллөрө. Кыйнайдыста Михаил Охотин. Дәдә мемораны беге Толстяков деп просто бүгүн маска өһөс соборсу кытаанах кисилер көтөрөдө. Татарина Ариан Николаев киистүүгэ киреллер Петр Захаров Нюргун Зарипов. Дәдә беге көтү да бегене. Никол Гастада. О, сен наха. Дәдә. Захаров Петр Кыйнайдыста. Аха. Дәдә. Бэлэмнэниэхтэрэ Аял Попов, Билэн Чураев. Кыайыыны Саша Татаринов. Аха. Ариан Хэттис миэстэ буолан үөрэ көтөн кыһыннара олордо. Кыычын Евгений уонна Хотин Михаил бэлэмнэннилэр. Дара Дэтини холобура төбөттөн туллан хаалла даҕаны төбөттөн тууллубут киһи кыаттарар хотторор диэн айал бакка тардан иһэн төбөттөн уһун хаалла. Диэрэ да. Кыайын Евгений Кычкин. Бу эргийбэт Петр Захаров ааттан сүдү хокуту кынньанна. Кэрэ, ыҥырыллар Петр Захаров, Саша Татаринов. Бэлэмнэниэхтэрэ Евгений Кирчин, Вильям Үчүгэйэп. Петр Петрович рулеткабытын да булуохха. Александр Татариновы эҕэрдэлээтэмин. Ыҥырыллар Евгений Кличин, Вильям Ичваев. Нера. Бэрэ уолаттар бу икки күүстээх уол киирсэллэр. Вильям Ичваев хапсаайдаах тустууга Саха Республикатын спордун маастарын нуорматын толорон сылдьар. Евгений Кычкин боксаҕа Таатта улуус сүүмэрдэммит хамаандатын кыттыылааҕа, республикатын иһин кыайыылааҕа. Кыайыыны Евгений Кычкин наҕараадалаах Дьэ, алта күннээҕи Бэлэмнэниэххинэ Евгений Кычкин, Саша Пахарина. Бэрэһин Селлахтан силистаах тыыраттан төрүттээх Петр Захаров кини утары кини утары ханнастан хааллаах дьохсонтон силистаах Михаил Охотин. Көрөрө утайды киси болла. Сыдада. Төлөмөрдө көйнө ситисте бәтерисилак кишиге Михаил Охотин. Евгений Кычкин уонна Саша Татаринов. Вильям Ишваев сынньанна. Бу олох кимиэхэ да билинэрин биэрэр уолаттар. Миигиттэн уотта тустуук хаҥас өттө боксер. Кыайынэтистэ Женя Кычкин Таатта улууһун боксаҕа сүүмэрдэмэ хамаандатын кыттыылааҕа. Уус Алдаҥҥа Бороҕоҥҥо бу аҕай хонуулаан күрэхтэһэ барар сылдьар. Женяҕа баһа тиэйэлэри баҕарабыт. Дьэ, Вильям Чунаев сынньаммыт киһи киирэҕин. Эйигин утары Саша Татарин. Михаил Охотин. Кыайыытыста Вильям Үчүгэйэп. Охотинша. Уолаттар марахаттар аһас дьарыгы уохпут диэн бэйэн кисвэппит диэбиттэрин манна ыһыахха киирэн биэрбиттэрин кэннэ убайдара кэпсэтэннэр уонна оттон бэйэ-бэйэлэрин көҕүлэһиннэр бэйэ-бэйэлэрин өйөһөннөр бу киирэн туох да дьарыга уох оонньуу көрүллүһү дьаллар ону уолаттарга дохсун ытысыһынан махтанан биэриэххэ. Уйусхан Ньукулаев убайа Саша Татаринов кыаттаран улахан хомойдоо. Дьэ, эҕэрдэлээн кэлиэхэ Вильям Итини дьорун Женя. Инне гой хери о хери. Бырахалла Петя. Петя. Yüzde 2 lira bir 12 yaptım. Bedeler Nurgut Zaripov. Хаатта хаамаатыгына биир таастаах, биир микрофоннаах. Таастааҕы түм хааман өттө. Балтараа үс миэтэрэ лоп курдук аһары. Яардыра кайата Петр Романова. Нюргун Зарифов. Охотин Михаил Бэлэтинер. Мээрэби манна да барахтар. Хотуурумузалар кыайбыттара диэххиттиинэ. Ол Нұргүл Зарипов, Бэлэмнэнэр Миша Охотин. Баһаарна таҥаһы сэттэ иһигэр таннар Өрсүүкэ биир туруу спортсмена Дохсоҕон нэһилиэгин бастыҥ спортсмена Ньургун Зарипов. Балаатта. Тэтэкэмис Петрович уһатты буолта. Билигин бырааппыт Миша Хотин, бэлэмнэниэҕэ бырааппыт Аян Попов. Күөт хаалла. Аты бу бу түһүмэх дэлэр таас күрүк. Я бардыбыт. О, да. Ата бу да биир да бында бындахпыт да моойбут даҕаны күргэспит да моочугай. Аха. Буоллаана хэттэ Оксede, orada iki gider. Hatta etti metre oldu yani. Dolap küsten isim ne oldu? Тоғыз метре 12 сантиметр. Саша Татаринов бэлэмнэнэр уонна бу көрүҥ түмүктүөҕэ Вильям үчүгэй билигин Саша Татаринов. Алло. Браво. Э, ол билер. Бу. Güvenle iki diyen Саша Татаринов. Бар. Икки бар. Э, стойка. Кулка бар. Кулка бар. А, да. Ну, буктахмат, э? Нера. Ya, ada lagi William үчүгэй буолла. William үчүгэй бэйэтин 5 сыллара тиэрэ курдук датаран билен биһиги ханар кэтэһэр. 114 метр. Bu Nere? Тук хала мен постави ал бутан тиен хала ди. Бахалар. Илже качыгар ихри. Бiri biti көрүк болду. Чына хауни. Павлик. Ха? Павлик. Хауни ма. Çok var. Bana katılmak. Адам келді. Allah'a bir осколаларын Burada kırıkkıretediyen mahal sürerek yörenlerine ban осколаларын да таханагыллары кытты бута кыйгыйга киреп турар. Bila kadar mo jika kaso mo lang talaga o sila na Marang istake. Тыынча иккигэ сүүрүүгэ хара уол Добун Хотун Борон. Бу Добун Хотун диэн Тыараһаттан, Кыйы бөһүөлэгиттэн уонна Борон диэн эмиэ Тыараһаттан, Кыйы бөһүөлэгиттэн. Бу бүгүҥҥү сүүрүүнү спонсордаан ыытар биһиги СКПК-быт уруккута СКПК Победа, билин ООО Победа спонсордаан ыытар бу сүүрүүнү, ат сүүрүүтүн. Ол курдук кини сылгыһыттара уонна бу СКПК ООО Победа аттара сүүрүөхтэрэ. Ону тэҥэ бу Тыараһаттан, Кыйыттан бааллар. Сүүрүү иннинэ биһиги награждение оҥороппут. Үс награждениени онон олус кэтэспиччэ кэтэһиэххэйин. Ол курдук биһиги манна туттарыахпытын баҕарабыт. Бу урукку кэмтэн, урут уруккуттан манна ат сүүрүүтүгэр Дьохсоҕон нэһилиэгэр элбэхтик үлэлэспит биһиги ветераммыт баар. Кини ат эрэ спордугар буолбакка, биһиэхэ ат эрэ спордугар буолбакка, биһиэхэ кини механизатор быһыытынан эмиэ улаханнык киэҥник биллэр киһи Дьохсоҕон нэһилиэгэр. Ол курдук биһиги үөрэн-көтөн тураммыт почетная грамотана Улусный совет депутата муниципального Татинского улуса Республики Якутия почетная грамота награждается Кычкин Данил Данилович, ветеран труда за многолетний добросовестный труд вклад в социально-экономическое развитие Татинского улуса и в связи с празднованием 145-летия Алексея Алексеевича Колковского, Өксөкүлээххэ Өлөксөйө. Кычкин Данил Данилович, ытыс тыһынан уонна позолоченнай чаһыынан наҕараадаланар. Тааттан билимэлээх. Ура, товарищтар! Ытыс тыаһа! Ол курдук биһи нэһилиэк оттон ат спордун көҕүлээччилэри өрө тутабыт. Бу нэһилиэкпитигэр урутуруккуттан манна оҕус күрүөтэ диэн сиргэ ат сүүрдэн биһи бэйэбит даҕаны манна ат сүүрдэ сылдьыбыппыт урут уруккуттан аты сөбүлүүр нэһилиэкпит сайдыы обкуос эрдэхтэн ол курдук биһи эмиэ манна династия ат баайааччылары уонна ат сүүрдээччилэри сүрдээҕин диэн убаастаан тураммыт кинилэргэ ат федерациятын Таатта улууһун атын федерациятын аатыттан туох туттарыахпыт этэ благодарность председателя. Ол курдук Федерация конного спорта муниципального района Татинского улуса Республикская Якутия благодарность председателя объявляется Гавшеву Трофиму Ивановичу, Ивановичу, коневоду ООО «Победа» за многолетний добросовестный труд, плодотворную работу, вклад в развитие и популяризацию конного спорта на территории Татинского улуса. Гавшев Трофим Иванович. Уонна маннык сыаналаах бирииһинэн наҕараадаланыа. Бу Трофим Иванович биһи нэһилиэгэ элбэхтэ үөрдэн, ат баайан, ат сүүрдэн, кини аҕата, кини аймахтара бары манна акка сыһыаннаах дьоннор. Онон бу олох сөптөөх дии саныыбыт. Ол курдук манна биһиги эмиэ нэһилиэкпитигэр биир тарбахха баттыыр иннибитигэр уктар ат сылгыһыт быһыытынан, ат баайааччы быһыытынан билинэр уол Федерация конного спорта муниципального района Татинского улуса Республика Саха-Якутия. Благодарность председателя объявляется Никонову Егору Егоровичу, коневоду ООО «Победа» за многолетний добросовестный труд, плодотворную работу, вклад в развитие и популяризацию конного спорта на территории Татинского улуса. Дьэ курдук биһиги бу наадалаах дьоннорбутун онтон саамай ат темараннар муннукка таабыт бэйэбит уолаттарбытын Дьохсоҕон нэһилиэгин Ылгыһыт уолаттарын ардылаатыбыт, наҕараадалаатыбыт. Ылгыһыт кыратык чорбойдо, кыра чорбохтонно, чорбохтонно. Көтүгэн ыппат, көтүгэн ыппат. Темис тэҥҥэ иһэллэр. Темис тэҥҥэ иһэллэр, сиэн ол кэтэһэр. Сиэн ол үс кэтэһэр. Кэтэһэр, көтүгэн төбөҥ аара быкта, көтүгэн. Көтүгэн быкта, сылгыһыт эккирэтэр. Дьэ, оҕолоргутун, оҕолоргутун. Дорожкаттан, дорожкаттан таххан. Дэрэ көтүгэн. Бастаан иһэр көтүгэн. Трофей Иванович Гавшовата. Иккис иһэр сылгыһыт. Николай Егор Егорович ата. Үсүүнэн иһэр Сенол Гаушев Семен Лукич. Бастаан эр көтүгэн, көтүгэн таһаллар, көтүгэн таһаллар, сылгыт, сылгыт эккирэтэр көтүгэн, финишка кэллэ, көтүгэн, икки сылгыт, үс иһэр Сенол, Семен Лукич Сенол үс, Дэрэ, бастакы сүүрүүбүт буолла. Бу курдук биһиэхэ бастакынан кэллэ Көтүгэн. Гажа Трофим Иванович ата иккиэнэ кэллэ Сылгыһыт. Никонов Егор Егорович ата үсүһүнэн кэллэ Сенол. Гавшев Семен Лукич ата. Бастакы миэстэҕэ Дьааһык Арыы. Генеральный спонсор О Победа! Дьааһыгары! Сүүрүк көтүгэн! Көтүгэҥҥэ! Түспүттэ! Көтүгэн! Сүүрүк бу сүүрүк ыйла көтүгэн ааста биһиннибитинэн дьааһыгарыынан наҕараадаланна. Иккискэ Күлүүс набора, алта тыһыынчалаах күлүүс набора саата. Үскэ 4 тыһыынчалаах шуруповер. Дэрэ, билигин биһи аттабы бэлэмнэниэхтэрэ тыһыынчаҕа. Мин микрофону Петр биэрэбин. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит, ытык ытык мааны ыалдьыттара, бука барыгытыгар үрүҥ тунах ыһыаҕынан истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Дьэ уонна биһиги бу былыр былыргыттан улуу кулубаларбыт, Боотурускай улуус кулубалара быраатты Егор Дмитриевич Ньукулаевтар Оччотооҕу кэмҥэ 1800 сылларга ат сүүрдэн күрэс күөн көрсүн көрүһүннэрбит, күрэс былдьаһыннарбыт ааттаах үтүө алаастарыгар кэнникитин сайдыы хопхоос ипподромунан биллибит оҕус күрүөтүгэр, баалалааһын оҕус күрүөтүгэр дьэ көмүс туйахтаахтарбыт сүүрүүлэрин сөргүтэн бу ыһыахпытыгар улуу убайбыт айар тылаҕа Өксөкүлээх Өлөксөй төрөөбүтэ 145 сылыгар аналлаах Дьохсоҕон нэһилиэгин Дьохсоҕон нэһилиэгин ыһыаҕар сүүрүүбүт бастакы сүүрүүбүт түмүктэннэ. 800 метрэ Дьохсоҕон сылгыһыттар аттарыгар кыайыылаах аатын ылла Көтүгэн эҕэрдэлэр Михаил Трофим Иванович Габышевы. Экинэн кэллэ сылгыһыт. Тренерэ Егор Егорович Николаев, сүүрдээччитэ Антон Егорович Николаев. Уонна сиэн уолу олох бу аҕыйах хонуктааҕыта туппуттара Семен Лукич Габышев бу хаас. Чөркөөх нэһилиэгэ бөһүөлэгэр кырдьаҕас Чөркөөххө ыытыллыбыт Республика төрүттэммитэ 100 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйүгэр. Ону таһынан Чөркөөх нэһилиэгэр Октябрьскай нэһилиэк ааттаах уоллаах ылгыһыттарын бирииһигэр сүүрдүллүбүт сааскы үгэс буолбут ат сүүрүүтүгэр кыайыылааҕынан тахсыбыт Семен Лукич Габышев, Николай Афанасьевич Бырдылин сиэнэ сиэн уолунан үһүс миэстэни ылар этистилэр. Дьэрэ Дьэрэ күндү доҕоттор, сүүрүүбүт аттарбы бэлэмнэниэхтэрэ тыһыынча метраҕа барыахтара. Ол курдук үс ат сүүрүөҕэ. Доҕор, көҕөччөр өҥнөөҕөт хаһаайына Гаврил Дмитриевич Ефремов Иккиэнэ киириэҕэ Элэмэс. Элэмэс үһүннээҕэ Хаайына Трофим Иванович Габышев уонна кинилэри кытта үсүһүнэн киириэҕэ Улаан дьүһүннээх Уолчаан Егор Егорович Никонов тыһыынча миэтэрэҕэ ол онтон түһүөхтэрэ. Ону аттарбы бэлэмнэниэхтэрэ дылы биһиги сүүлээх оонньуубутун саҕалыыбыт. Сүүлээх оонньуу саҕаланар, өрөөн-чөрөөн биэрин. Дөрө доктор, дьэ ити лотерея дьоноругар манна генератор случайных чисел диэнэн таһаараллар, ону көрөөччүлэртэн үс көрөөччү туоһу быһыытынан тахсаргытыгар бу бэттэх кэлэргитигэр көрдүм. Көрөөччүлэртэн үс киһи туоһу быһыытынан кэлэргитигэр ыҥырабын. Дьэ, оттон билигин мин микрофону биэриэхпин баҕарабын. Дьохсоҕон нэһилиэгэр Таатта совхозка, Коммунизм совхозка, Хайды совхозка, Победа КПга өр сылларга таһаарылаахтык үлэлээбит, биһиги киэн нэһилиэкпит киэн туттар бригадирэ Роман Иннокентьевич Савин оҕолорун ыҥырабын көҥүллээн. Онно биһиги нэһилиэк бочуоттаах олохтооҕо Мария Ивановна Савина оҕолоро ол курдук ыҥырабын. Валерий Романович Савины, Надежда Романовна Луковцеваны манна кэлэргитигэр микрофону дьэһиэхэ туттарабын. Үтүө киэһээнэн Дьохсоҕоммут нэһилиэгин олохтоохторо, биир дойдулаахтарбыт уонна ыалдьыттара. Эһигини бүгүҥҥү үөрүүлээх тунах ыһыаҕы көрсөр үтүө мааны күҥҥүтүнэн Хаалыннар дьиэ кэргэн аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Баарабыт барыгытыгар бу сайын уйгу быйаҥ элбэх үүнүүнү аҕаллын, этэҥҥэ кыстыкка киириэххэйин, бары доруобай буолуоххайын, дьиэ кэргэҥҥитигэр дьолу, соргуну уонна барыбыт үрдүгэр эйэлээх халлааны. Биһиги аҕабыт, аҕабыт, эһэбит Роман Иннокентьевич Саввин Дьохсоҕон нэһилиэгэр төрөөн, үлэлээн, куруутун сылгы иитиитигэр уонна ат сүүрдүүтүгэр активнай кыттыыны ылааччы, сүрэҕинэн ыалдьааччы, бэйэтэ буоллаҕына трактористан хаҕалаан Дмитрий Петров отделение управляющайынан, олохтоох дьаһалтаҕа сэбиэт председателинэн таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Манна баар кырдьаҕастар өйдүүллэрэ буолуо дии саныыбын. Уонна кини бэйэтэ сылгыны элбэхтик пропагандалыыр этэ, улууска ат сүүрдүүтүгэр элбэхтик үлэлээбитэ, сүрэҕинэн ыалдьар этэ. Ону кэриэстээммит биһиги оҕолоро, сиэннэрэ сыл аайы улууска ат сүүрдүүтүгэр аҕабыт кэриэһигэр туоһу сурук уонна сыаналаах бэлэх туттарааччыбыт. Ол курдук, оттон бу пандемиянан туттарбатахпыт иккис сыла быйыл Сылгы иитиитигэр таһаарыылаахтык үлэлээбит Дьохсоҕон нэһилиэгин күтүөтүгэр Федор Иванович Герасимовка туттарарбытын көҥүллээн баҕаста ытыс тыаһа. Федор Иванович баар да? Дьохсоҕон нэһилиэгин киэн туттуута, киэн туттар ытык убайбыт Роман Иннокентьевич Савин аатынан анал бэлэхтэрин, бириистэрин туттараллар. Роман Иннокентьевич оҕолоро Валерий Романович, Надежда Романовна биһиги нэһилиэк киэн туттар ытык мааны убайбытыгар Сүкүлээх Өлөксөй аатынан орто оскуола сылгыһытыгар Федор Иванович Герасимовка! Дьэ баһаалыста холбууллар үс эпиэттээх кэллэ баастыгынан оонньонор 5 тыһыынча уох аччынан бирис бииртэн икки үскэ дылы талаллар. Это хачыйды турар балаҕаттана. На, дьэ аттара кэллэрэбит уолчааны мииммиттэр. До уолчааны мииммиттэр. Дьэ бииртэн икки үс кэллэ туруордулар. Дьэ уонна баттыыллар. Раз, два, три. Дьэрэ. Этилер, этилер. 129. 129 нүөмэрдэ билиэ хаайына 5000 солкуобай сүүйтүн. Баҕа кэлэргэр 129 нүөмэрдэ билиэ хаайына 5000 солкуобай сүүйтүн. Сөп, чэ салкы барыхын. 2000 уу хаччынан бириэс. Дьэрэ бэлэмнэнин баттаатыбыт. Дьэрэ этирэ. 123. 123 нүөмэр. Сүйүүнү ылла Дмитриев Ярик! Ярик Дмитриев. Дьэрэ Ярик Дмитриев икки тыһыынчаны сүүйдэ. Мейнere. Халқы. Оонньонор 1000 уҕачынан бирис. Ha дьэрэ. Чапаттаныр маны билин этек сомамыт аппытын үддебит. 1000-нан батта. Дьэрэ этиннere. Тоҕон. Жараева Софья Михайловна. Тоҕон! Сүйдэ Софья Михайловна Жараева. 1000. О, Герасим Егорович сүүрэн Дьара күндү доҕоттор уонна аттарбыт сүүрэр сирдэргэ тиийдилэр билигин тохтотон эриэххэ аттарбыты түһэр охсуоххайын. Не? Дьара аттары тэннибит. Аттары тэннибит. Аттар түстүр. Дьара бастакы Оҕолор туора миэрин бастыгынан иһэр уолчаан Элэмэс доҕорго киирдэ. Уолчаан доҕор элэмэһи хитэн таххан оксигол элэмэс хаалыаҕы доҕор доҕор уолчааҥҥа да аҕалыр. Уолчаан бастаабыты куду бастаан иһэр. Доҕор эккирэтэр. Элэмэс хаалла. Уолчаан Егор Егорович Николап ата доҕор иккиһинэн иһэр доҕор бу Гаврил Дмитриевич Ефремов үсүһүнэн иһэр Элэмэс Трофим Иванович Габышев. Хара! Доҕор киирэн эрэр! Хара! Доҕор киирэн эрэр! Тоня! Кыттара буолла. Дада Гаврил Дмитриевич Ефремов Митяшка время буола атын тарын үчүгэйди байбы баалаах. Баалаах бу. Эр бииринесе уолча басыгынан таҥыста. Доҕор кини кэнниттэн дэрэ аттарбыт иһэллэр. Дэрэ доҕор. Октым абыта таллы. Эйнитигэр сүүрүнү баалаах көлө диэн кэллэ. Уолчаан! Икини кэллэ доҕор! Ол да элэмэс иһэр. Элэмэс аудио чой бу сүүрүнү кытынна уонна бу дьэ түмүктээтэ эҕэрдэлэн кэбиэхэйин. Тыынча миэтирэҕэ сүүрүүгэ кыайыылаах үрдүк аатын ылла Быйыл хаас ыытыллыбыт Дьохсоҕун нэһилиэгин кыһына таарыытыгар ытык эбэбитигэр боробулга буолбут сүүрүүгэ икки дистанция тэҥинэн сүүрбүт би былырын тыастаах тыараҕа Тыараҕа нэһилиэгин ааттаах суоллаах сылгыһыттарын аатыгар бириистэригэр ыытыллыбыт сааскаат сүүрүүтүгэр ыархалаах сүүрүүгэ иккис миэстэ буолбут Биһиги нэһилиэк биир кээн туттар, иннибитигэр кэннибитигэр уктар. Һылгыһыт аттарыгар үгүс элбэх сүүрүүлэргэ иннибитигэр туттар бар суоҕаппыт Уолчан! Күндү көрөөччүлэр иннигитигэр үбүлүйдэх үтүө мааны ыйыахпыт икки сүүрүүдэн тыһыынча метр сүүрүүдүн кыайыылаах Уолчан! Сүүрдээччитэ Антон Николаев. Дьэрэ сүүрүүбүт сүүрүүбүтүн сүүрүүлээх оонньуубутун салгыы хаҕылыы ыытабыт. Ол курдук оонньуулар 3 тыһыынча солкуобайаны Дьэрэ баттан. 16. 16. Булаткина Агния Петровна. 3 тыһыынча суммалаах сүүнү сүйдэ Анна Агра Петровна Гладкина. Эҕэрдэлээн кэбиэххин Агра Петровнаны. Агра Петровна уақта. Дere halkı баран ебет оонньолор 2 тыһыынча сууммалаах бириис. Дere баалыста. Бэлэмҥит. 98. 2 тыһыынча сууммалаах бириис хаһаайына буолла. 98. Немарицына Мария Ивановна. Немарицына Мария Ивановна. Таатта СПК үлэһитэ. Инче буллун. Мария Ивановна Илюша хуактат Илюша. Ивановна. Мария Ивановна кадалан кабиқайын? Дьэ дьонум олох хаҥарбаттар. Оонньонор 2 тыһыынча сууммалаах эмиэ сүүйүү. Дьэрэ бэлэмнэннибит, баттаатыбыт. 174. 174. Габышев Трофим Иванович, Караул. Трофим Иванович аттарыгар жарбалах Анжелика Ивановна баргын до. Анжелика Ивановна 2 тыһыынча сууммалаах бириис. Оксе кэскилер. Диэҕэрдэлэн кэбиэхэн кэскили. Кэскил бүгүн тустан хапсайдахан де меселэһэтер уолбутун иккис миэсэ боллун кэскил. Я молодец, эҕэрдэ. Эп. Халгы оонньотобут. 3 тыһыынча суумманы сүйүүлээх билети. Или баттаачы. Кэс, кэс. Дьэ баттыахын. Дьэ 3 тыһыынча сууммалаах бириис хаһаайынын биллибит. 160. Савин Николай Николаевич. Савин Анан. Дьэрэ доҕоттор, эҕэрдэлэр кэбиэхэ Николай Николаевы. Николай Николаевич Ытык Күөлгэ ыытыллар, өрөспүүбүлүкэҕэ ыытыллар. Бу генератор случайных чисел диэннэр оонньонор оонньууларга куруук или тутурдаах өттө харалаах буолар. Онон өссө төгүл баатын тосхойо турдун, үөрүү көтүн үксүү турдун диэн Николай Николаевичка баҕалса дьэ туттарын. Дьэрэ аттарбытын киллэтиэхин тыһыынча 3 метрэҕэ барыахтара үс ат. Ол курдук Дмитрий Петрович Кугас өҥнөөх ата бастыҥ. Иккиэнэ киириэҕэ Федот Михайлович Элэмэс ата Уоһук. Уонна Ефремов Гаврил Дмитриевич тураҕас ата Чечен Николав. 1103 метрэҕэ. Дьэрэ халкы барыхан оонньонор. 5000 суумма дьэрэ чугаһатан эрэбит. 5000. Дьэрэ баттан. 181. Кириллина Илана быһылаах диэтилэр. 5000 суумма. Дьэ уонна тохтуоххайын буканна 10 тыһыынчалаахтар бу кэлиэхтэрэ. А? Ээ, бу баллар эбит. Кэлин, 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 оҕолор бу кэллилэр оҕуна. Кэл, Айланан да дьэ. Дьэ, Айлана молодец. Айлана Сергеевна. Айхаллана да? Айхаллана Сергеевна. Аҕата Сергей Георгиевич Таатта улууһун нэһилиэктэригэр сайыҥҥы уу ситимин тардыынан үлэлиир предприниматель, урбаанньыт, ону тэҥэ өрөспүүбүлүкэҕэ баар булт маҕаһыыннара оонньотор сүүлэх оонньууларын муудул кыайыылаахтара. Дэ бу сүүйэ турун, үөрүн-көтүн, ыһыаҕынан истиҥ эҕэрдэ. Үс ат дэ киирэр. Дэ ол Бастыҥ баран эрэр. Онтон ити уоһу кыттар. Уонна бу Чечен Никонов дэ кэнники үсүһүнэн киирэн эрэр. Кел бу хааскы кыанатаарыбытыгар икки туһунан дистанцияларга сүүрбүттэрэ уонна икки кыайылаах буолан тураллар. Дьон убайдарын бастыҥы уолата оксаннан сүөһүлэрбит киирбиттэр эбит. Кэйи күрүөлэннэҕинэ Иванна киирбэккит. Дьэ бастыҥ бастаабытыгы бастаан иһэр. Уоһугу уоһугу үлэлэтэн туоратымаҥ уоһугу. Таҕыста даҕаны бириис баар. Бастыҥ бастаабытыгы бастаан иһэр. Чечен төрү тыыппак кинини. Гаврил Дмитриевич диэбэ. Аны иккиэннэрин, бу икки аты иккиэннэрин Гаврил Дмитриевич байбыта. Бастыҥ ыраас хокку аты атан эрэ лаппа атта. Бастыҥ бу Федор Иванович Герасимов биһиги киэн тутта сылгыһыппыт. Дэ хаамай бастыҥ миинэр миҥэтэтэ. Хайа да бэйэлээх сүүрэр куотар үөрү куоттарбат. Чугас эргин суох үчүгэй үтүө кэннэҕат. Атыылаатахха сылгы хайааччы алгыттар атылаар буолата кырата 200 тыһыынчаҕа атыылаһараттара диэн. Ол гама саһаран алла. Бастык бастаабыты куту бастаан бу көрөн таҕысты көрөн эрэ доҕоттор. Дмитрий Петрович Захаров бас билерата. Яралатты. Ох, сен доҕор чугааппын эбэ. Дьэрэ, ох, дьэ, оннор этер буоллулар. Дьэ, бастыҥ үлэлэтин. Бастыҥына кэлip бастыҥ. Доҕор, Чечен. Чечен. Уонна дьэ, наһаа үчүгэйдик Э сүүрэн диэххэ мин сөптө биристээх миэстэҕэ тигистим диэн үөрэн-көтөн тиийэн кэллэ. Уоһук! Эҕэрдэлэ кэлиэхэ Федот Михайлович Сипсев ата. Иһигиннитиэр тиийэн кэллэ сүүрүү кыайыылааҕа Бастыҥ! Эҕэрдэлэ кэлиэхэ бастыҥы! Дьара күндү доҕоттор аттарба бэлэмнэниэхтэрэ 10 000 онньонор өрөй-чөрөөн биэрин эрэ. Ытыскытын үчүгэйдик итийэр дылы. Аллан биэрин. Аллара уоскутуттан алта хамыйах хам баһылла түһэр быһастан. Бэлэмҥит Барда. Биоһун аҕыс. Эҕэрдэлэр кэмиэхин кыайылаанан буолла уон тыһыынчаны сүүйдэ. Бура дохсун күрэхтэһиибитигэр үһүс миэстэни ылар иһитиспит. Биһиги нэһилиэк киэн туттар уола. Боробулнооҕу норуоттар спартакиадаларыгар Таатта улууһун чиэһин көмүскүү барыахтаах Таатта улууһун боксаҕа сүүмэрдэммит хамаандатын кыттыылааҕа Евгений Сергеевич Кычкин! Эҕэрдэлэр кэлиэхин! Уолбутун! Дьэ доҕор, Женяҕа уолбутугар итиилэрэ баҕарыаххайын уонна тренергэ Николай Николаевичка Николай Николаевич дьэ командатын үрдээх үчүгэйдик дьэ сүүмэрдээн бу аҕыйах хонуктааҕыта Дьокуускай куораттан кэлбиттэрэ сүүмэрдиир эрчиллиигэ бараннар уонна дьэ бу айас аҕыйах хонугунан ол эбэтэр үстэ утуйан турдахпытына кинилэр айанныыллар от ыйын төрдүс күнүттэн ахсыс күнүгэр дылы Бороҕоҥҥо Уус Алдан киинигэр норуот Саха Республикатын норуоттарын спартакиадата дьэ буолуоҕа. Күндү доҕоттор, Таатта улууһун бэйэбит тапталлаах улууспут хамаандатыгар, спортсменнарбытыгар ситиһиилэри баҕарыахайын! Оонньуулар 2 тыһыынча суумалаах бириис. 2 тыһыынча суумалаах бириис. Дьэ, баһаалыста, Баттаана Надежда Алексеевна. Аҕыс. Кыргыз Халачык. Ирина Романовна Харайданова икки тыһыынчаны сүүйтэ эҕэрдэлээн кэбиэхин. Дьара Валерий Дмитриевич бар да. Окча көрүн эрэ ол. Валерий Дмитриевич эҕэрдэлээн кэбиэхин. Икки тыһыынчалаах сүүнү сүйдүлэр. Ирина Романовнаны эҕэрдэлээн кэбиэхин биһиги нэһилиэкпитигэр өр сылларга ыанньыксытынан үлэлээн билин бочуоттаах ынньалаҥ олорор. Дьэ эҕэрдэ нели баттыгын хаачкайын түһэрэллэр игин балика. Дьэ уонна Аха. Дьэ доҕоттор, халгыы оонньонор 5000 харчы. Дьэ чөтө чуумпурдубут. Аны үөһэ уоспутуттан быастыбыт. Тоҕус хамыйах хаан баһыллыар дылы. Өрөөн чөрөөн биэрэбит, дьэ уонна баттаатыбыт. 146. Дьэ бу дьигэ хаһатаатылар. А? Климова Альбина Ивановна 5000. Дьэрэ аттарбы кэлэн эрэллэр. Дьэрэ мен аттарбы кэллилэр. Дьэ бу мантан сүүрүөхтэрэ тыһыынча 63 метрэ. Биһиги бу дорожкабыт сүүрдэр түһүлгэбит оруобуна биир эргиирэ 1063 метреттэн бэрт кыра чорбойо. Дьэ манан биир толору эргиири кэлэн ааһаллар. Алаас уола Дмитрий Петрович уонна Көтүгэн Трофим Иванович. Дьэрэ түһэрин. Дьэ бардылар. Фоксе. Бастыгына барда Көтүгэн Алаас уола уонна Чаҕыл. Үс. Дьэ үчүгэй баата тэҥҥэ бардылар биир эргиир. Көрөрө ытык түһүлгэни дьэ төрүттэн дьэ бастакы нан иһэр Чаҕыл, иккиһинэн иһэр Алаас уола уонна үһүс Көтүгэн. Дьэ Чаҕылы Антон Егорович Никонов Үттэн иһэр Чаҕыл хаһаайына Антон Егорович Никонов бүгүн дьэ буура дохсуҥҥа кыттыан наһаа баҕарбыта гынан эрээрин Уаат сүүрдэр буолан кыттыбакка хаалла, ону буура дохсун бүппүтүн кэннэ бүтэ буоллар дьэ кыттыам хаалла. Эҕэрдэлэ кэбиэхэ Чаҕыл! Дьэрэ, алаас уола! Онно бырааттарын быылын быһыттан буркатан, маҥхатан тиийэн кэллэ. Бастакы 800 метрэҕэ сүүрүү кыайыылааҕа Көтүгэн! Эҕэрдэлээн кэбиэхин! Дьэ, доҕоттор. Үс сүүрүү кыайыылааҕа Ытык ыһыах тыһыынча 601 эргиир чөмпүйүөнэ Көҕөл! Антон, хаста кыайдын? Чабар уолчааҥҥа бэлэмнэһэ. Дьэрэ, аттарбы бэлэмнэниэхтэрин оонньуубутун эмиэ халкыытабыт. Ол курдук дьэ оонньонор үс тыһыынча соккуобай. Үс тыһыынча соккуобай. Дьэрэ баттаан эрэ. 6-0. 6-10. Кимин да? 6-10 нүөмэрдээх билиэт хаһаайына 3 тыһыынча солкуоба сүүйдүн. Эҕэрдэлэн кэбиэхин. Тиксэриэхпит дэннэ уруйун. Дьэрэ, халгыы оонньонор 2 тыһыынча суммала бириис. Дебелеммит, өрүнчөрүн биирдибит, баттыбыт. 139! 139. Кими Марина Ивановна? Харайдаров Николай Серафимович! Гаврил Серафимович Дәл 2 суммалаах сүйүүнү сүйдэ. Дебилин тыһычча күүс метраҕа түөрт ат киириэҕэ, кыйыттан икки ыалдьыттарбыт. Ат спордун фаната Иннокентий Оконемов анаан-минээн икки атын сүүрдэ диэн аҕалла. Ону тэҥэ Хара Уол аҕай холуктаата куотан толооҥҥо сылдьыбытын уолаттар тутан аҕаллылар. Уонна Уолчан Егор Егорович Никонов ата киириэхтэрэ. Дьэ бу кэнниттэн супер приз оонньонуоҕа. Бэлэмнэнин. 5 тыһыынчалаах дьабатта. 49. 5 тыһыынчаны сүүтэ 49. Петрова Фёкла Алексеевна! Фёкла Алексеевна эҕэрдэлээн кэбиэхин ол иһэр. 5 тыһыынча солкуобай хаайката буолла. Дьэ, мэйнэрэ. Дьэ уонна сүүрүү кэнниттэн супер приз-питин оонньотуохпут. Онон дьэ уоскуйун. Кыратык ынньанан ат сүүрүтэ көрүөххэйин. Дьэ уонна күндү доҕоттор, мантан түүн Михаил Николаевич Тихонов аатынан сынньалаҥ паркатыгар ыччаттарга аналлаах үрүн түүн ыччаттары уоттах көстөх ааттаах ырыанан бэлэх тутуоҕа уонна үөрдүөх көтүтүөҕүн күлэтиэҕэ аар-саарга аатырбыт диджей Хачыгар! Онтон миигит миигин кытта саастыылаахтар, онтон аһаастыылаахтарга аналлаах уоттаах күөстээх кулуупка Алампа аатынан норуот айымньытын алаһатыгар ностальжи оройо аһаҕас буолуоҕа. Онно диджей Синий Иней киирии билиэт 2 мөһөх солкуобай. Ыччаттарга Үрүн Түүн пааркаҕа бор босхо. 100 тыһыынча бу компьютерга угуллан сытар. Сүүрүү кэнниттэн дьонно оонньотуохпут. Дьэ уонна бүгүн биһиги бу түһүлгэбитигэр бу хайды о аттарбы баран эрэллэр. О хара уол бастыгынан барда. Уолчаан маҕан. Онно ити киирэ. Уолчаан ол иирдэ бу биһиги Таатталар 2025 сылга Манчаары Баһылай оонньууларын үбүлүөйүнэй Манчаары Баһылай оонньууларын ыытыахпыт. Дьэ ол онно Таатта улууһун ат сүүрдээччилэрэ ох курдук оҥостон бэлэмнэнэ сылдьаллар. Дьаттары тэннибит, тэннибит оҕолор, тэннибит, ыалдьыттарбытын кэтэһэбит. Боруодалар да буоллунар, туттан тэҥҥэ үүрүөх буолла. Дьэрэ, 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 дьэрэ. Охо. Уонна хара уол ааттаҕалар истээллэр. Добун добун хотун, добун хотун кырдыктан арыгынар. Бигэ аттарбыт дьуолчан Ая саҕайы хунтаата эмиэ тутуллан хаам хаампыта ньана чилиитэ уох буолан иһдэр. Басыгынан иһэр добун хотун туман быыһыгар киирдилэр. Хара уол ыыппат. Үс боруон уонна уолчаан. Дэрэлэр! Хара уол диэчилэр бааргыт дуо? Добун хотун диэчилэр бааргыт дуо? Дьэ, баттабыт олох иккиэн эрбии тиһин кутар исээллэр. Мен көрдөхпүнэ хараҥа дьүһүҥнэҕэ инники түспүт курдук. Дакайалар бастаан иһэр буолла да манна эйиини кытта эмиэ тэҥҥэ. Бу көрүн эрэ да аайас тэҥҥэ иэхсиһэллэр дии. Бу, добун хотун. Долугар! Токсы! Добун хотун, хара уол, боруон! Уонна уолчан көрүн эрэ уолчаннара! эбит. Дена. Астык сүүрүү буолла. Дьэ аахтылар, хамыыһыйа өтө көрдө. Норуоттан тахсыбыт туу хонноруонну хонтуруоллар аахтылар, 100 тыһыынча баар эбит диэн мэктиэлээтилэр. Эһэрин эринэн, эһигэннигитигэр сүүрүү кыайыылааҕа Добун Хотун! Кес эҕэрдэ! На молодецтар! Дьэрэ, Оксана Максимовна ханна барый? Оксана Максимовна Жиркова. Дьэ уонна уолаттарын ырыахайын барыларын кэллинэ манна дьон баарына оонньото иликпитинэ хайыахпыт буолла. Э, буруйбуттар эбит дии. О, привет! Бранина. Оксана Егоровна, Оксана, Оксана Максимовна Жиркова баһаалыста. Манна дьэ биһиэхэ трибунаҕа кэлэргэр. Дьэ уонна сылгылаахтары, уолаттары көрүөххэйин наҕараадаҕа. Дьэрэ чуумпурдубут эрэ билигин дьэ 100 тыһыынча уу хаччыбытын дьонньотуохпут. Үтэһэлээҕит баара суоҕа үстүүмээххэ туох тонна харабаһаам атыыга турар ким ылбакка хаалбыт ылын айар сибиэһэйэт хантан даҕаны умаахтан таххыбыт эп буолбатах анаан минээн эһиэхэ бу ыһыахпыт ытык мааны ыалдьыттарыгар диэн бэс байтаҕын биэни биир байтаҕын анаҕы астааммыт ыһыахпыт ыалдьыттарыгар үтүө мааны дьоммуту эргэбитиэр диэн бэлэмнээбиппит онон дьэ баһаалыста ол дьэ патриот массыынаттынан ол дети диэн оптуобус аттынан тиийэҥҥэ атыылаһаргытыгар баара уоҕа үс мөөх Дьэ ылгыһытабы уотабы кэллилэр дэ эҕэрдэлээн кэбиэхин. Дьэ күндү доҕоттор бу биһиги баалы алааһыгар оҕус оҕус күрүөтүгэр өр сылларга кырдьык аппыт сүүрбэтэҕэ. Бу түһүлгэбитин биһиги Хайдыы сопхуос, урут сопхуостан аһа күүскэ күүрээннээхтик киирсэллэр этэ. Таатта сопхуос, Коммунизм холкуос, Петр Алексеев Айды диэн наһаа үчүгэйдик киирсэллэр этэ. Ону бу Дмитрий Петров аатынан отделение анаан-минээн дьаҕас сүүрдүбүт түһүлгэтин хаттаан дьэ бөһөргүтэн биһиги ыспа сиэллээхтэрбитин уонна үтүө үгэһинэн ыһыах үтүө тэрээһининэн ат сүүрүүтэ ыһыахха эмиэ баар буолуохтаах диэммит нэһилиэкпитигэр сылын ахсын сылга иккитэ ат сүүрдүөхпүт диэн Максим Иннокентьевичтиин сүбэлэһэн бараммыт дьэ бу оҥорон эрэбит. Ону дьэ ол онно элбэ эдэр сылдьан, оҕо сылдьан акка сыстан убайдарыгар Дмитрий Арман Дмитриевичтаахха сыстыһан, дьэ кинилэргэ аан маҥнай ат миинсэн, ат сүүрдэргэ үөрэнэн, онтон бэйэтэ кэнники өрөспүүбүлүкэҕэ биллэр тренер жокей буолан, улахан селекционер буолан тахсыбыт биһиги үтүөкэннээх үтүө мааны киһибит, нэһилиэкпит олохтооҕо ааттаах буолла үтүө киһибит Иннокентий Александр Жирков аатынан анал бирииһи туттарыыга кини кэргэнэ Оксана Максимовна дьон ааҕан иһитинэрбин көҥүллээн. Грамота. Өксөкүлээх Өлөксөй төрөөбүтэ 104 сылыгар, Саха автономията тэриллибитэ 100 сылыгар анаммыт Таатта улууһун Дьохсоҕон нэһилиэгин Үрүн Тунах ыһыаҕар ыытыллар саха аттарын сүүрдүүтүгэр республика хас да төгүллээх кыайыылааҕа тренер жокей Жирков Иннокентий Александрович дьиэ кэргэнин анал бирииһинэн наҕараадаланар эдэр кэскиллээх сүүрдээччи Антон Егорович Никонов баҕарабыт сыспай сиэллээҕи сырырҕатар күрүө дьоһойтон алгыстанан түмүктээх үлэҕит үтүө түмүктэрдээх буоллун баҕа санааҕыт барҕара үтүө санааҕыт аҕара түс Нүксүү туруохтун диэн этэн туран те бу Оксана Максимовна илиититтэн анал грамотаны уонна булчут уолбутугар Оксана Максимовналаах бу дьааттаах үчүгэй ыаралаах да оҥочолорун туттарал бэлэх ууналлар. Эҕэрдэлээх кэбиэхин! Жирков Иннокентий Александрович Кишампой аатынан кини дьиэ кэргэнэ турарбыт анал бириин хаайынан буолла Антон Егорович Никонов. Дьэрэ салгыы наҕараадаларга барабыт. 800 метрэ сүүрүгэ. Бастакы миэстэни ылла Көтүгэн. Көтүгэн бассаабыта батта. Көтүгэн, дер пожалуйста, Хайна Трофим Иванович Габышев. Манна кэл. Трофим Иванович кэл. Иккис миэстэни ылары иһитистэ Сылгыһыт Николай Егор Егорович уонна сиэн уол Габышев Семен Лукич үһүс миэстэ. Семен Лукич. Хук, тоҕулуйар. Дьэ, бастакы миэстэҕэ Бастакы миэстэ Трофим Иванович, иккис Егор Егорович, үһүс Семен Лукич. Эҕэрдэлэн кэбиэхин. Дьэрэ бастаабыкка Трофим Ивановичка Дьааһы гарыы, ына арыытаар, доҕоттор. Интиэби хас соккубай буолла буту ыраата. Иккискэ иккискэ Егор Егоровичка күлүүс набора уонна үһүс миэсэ буолбут Сен уолга Семен Лукичка дьэ бу Бихыр диэн ааттаах улахан үчүгэй баҕа шуруповер. Эҕэрдэлээн кэбиэххэ уолаттары. Дөрө. Дөрө. Тыынча миэтэрэ сүүрүүгэ бастакынан кэллэ Уолчаан Егор Егорович Николаев Эҕэрдэлээн кэбиэххин. Дэ, Антон кэлэн ис. Мэтээкин устума ини кэтээр. Иккис миэстэни ылар иһитистэ Доҕор Гаврил Дмитриевич Ефремов. Гаврил Дмитриевич, кэлэр доо, да. Митяшка Ефремовтен дэ Тыараһын нэһилиэгин ааттаах ат баайааччытын төрөппүт уола. Уонна үсүһүнэн кэллэ Элэмэс Трофим Иванович Габышев. Дэрэ. Уонна Трофим Иванович Дядя бастабыкка Егор Егорович Никоновка Дьаагары! Эҕэрдэ! Антонина Владимировна Винкаланчам үөттэ түөттэ. Иккис миэстэҕэ Күлүүс набора! Уонна үһүс миэстэҕэ Болгарка! Шлифовальная машина фаворит. Эҕэрдэ турун! Наҕараадалары туттарар Таатта улууһун тыатын хаһаайыстыбатын кылаабынай сүрүн экономиһа Гаврил Сергеевич Кычкин. Тыычча күүс биэтэрэҕэ бастакы миэстэни ылар иһитистэ Бастыҥ Дмитрий Петрович Захаров. Э, Семен Лукич, Иккис миэстэни ылар Гаврил Дмитриевич Ефремов, Чечен Николаевна. Уонна үһүс миэстэни ситистэ Уоһук Федот Михайлович Сипсеп. Федот Михайлович, ол лидер буола. Федот Михайлович. Петя кэлэн, Петя ыла. Дэрэ, эми Петя. Эҕэрдэ бириистэрин наҕарааданы туттарар О Победа халаячыта Максим Иннокентьевич бастаабыкка биир чааһыгары. Дьэ да. Иккис миэстэҕэ быйта былаахыта да. 121 күлүүс набордаах күлүүс набора. Үһүс миэстэҕэ Лобзик. Фаворит Лобзик. Дьэ, молодецтар. Дьэрэ, эҕэрдэлээн кэбиэххин. Бу сүүрүү тыычалты үс миэтэрэ сүүрүү тыычалты үс миэтэрэ сүүрүүгэ кыайыылаахха Чаҕыл хараҕа Егор Егорович Никонов. Иккис миэстэ буолла Алаас уола Дмитрий Петрович Захаров. Декалла. Үс место буолла Трофим Иванович Габышев. Дьэрэҕэрдэлэн кэбэт наҕараадалары туттара Гаврил Сергеевич Кычкин Тааттулун тыата хаһаайыстыбатын управлениетын сүрүн экономиһа. Бастаабыт Чаҕыл Хараҕа Даагары Антонина Владимировна Бигина Тылыхынов. Иккис миэстэҕэ Алаас уола циркулярный станок Дьанаадылаах. Уонна үһүс миэстэҕэ балыксыт булчут буолбутугар Трофим Ивановичка ааттаах үчүгэй лоппос. Хохуоннай лоппос. Дьанаҕа үчүгэй. Турун. Дьэрэ уонна бэһис сүүрдүү. Бэһис сүүрдүүгэ Бастакы миэстэни ылары ситистэ Добун Хотун Иннокентий Егорович. Иккис миэстэни ылары ситистэ Караул Федор Иванович, Федор Иванович. Уонна үһүс миэстэни ылары ситистэ Барон Дэрэ буолбут. Иннокентий Егорович уола Дэрэ пожалуйста. Дэрэ Да уонна динажит. Уонна эс. Хыллата биһиги ыһыахпыт спонсорынан буола Кардашевский Альберт Анеподистовичтан Федя Габышевка 5 тыһыынчаны уйгу маҕаҥҥа сертификат. Дьэ уолаттарбын махтал, ыһыахпытыгар сүүрдэргэ дьэ сананан, бэ кылгас кэмиһэттэринэн бачча үчүгэй үөрүүнү көтүүнү дьоммутун эргэбитигэр бэлэхтээбиппин ыһыахтарга тохсунугут Көрүн көрүн манна. Бөтүк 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 көр көр көр. Дьэ уонна биһиги бу тэрээһиннэрбитигэр куруук көмө буолар, өйөбүл буолар. Биһиги Аппы спортун федерациятыгар, биһиги Тааттабытын тыатын хаһаайыстыбатын управлениетыгар эмиэ барҕа махтал буолуохтун. Дьэрэ уна хүүс тыһыынчабытын дьонньотобут. Бүгүҥҥү ыһыахпыт дьэ мана киинэ устун. Дьэрэ кэллилэр. Дьэрэ доктор 100 тыһыынчаны дьэ. Дьэ. Дьэрэ 100 тыһыынчаны ойнотобут. Бэлэмнэни бу тутан турар. Үс улуу айар тылаҕата Өксөкүлээх Өлөксөй төрөөбүтэ 145 сылыгар аналлаах. Саха Өрөспүүбүлүкэтэ төрүттэммитэ 100 сылыгар аналлаах. Дьохсоҕоҥҥо үөрэхтээн төрүттэммитэ 125 сылыгар аналлаах. Дьохсоҕон ытык ыһыаҕынан ат сүүрүүтүгэр оонньонор лотереябыт 100 тыһыынчаны дьэ быһаарыаххайын. Дьэ Валерий Иванович батта. Дэрэ, 100 тыһыынчаны сүүйтэ хеттуун! Аҕыс! 78! Хеттуун аҕыс! Мария Романовна кими? Матвеева Мария! Иннокентьевна! Мат Матвеева Мария Иннокентьевна диэн буолла! Эҕэрдэлэр кэми хаттуун аҕыс диэмэттээх билет! Василий Афанасьевич уруккаллахына балтан быһа тутарын элбэх буолар. Василий Деда Мария Иннокентьевнаны эҕэрдэлээн кэбиэхин. Бүгүҥҥү биһиги үбүлүөйүнэй ыйыахпыт. Сүүлэх бааттаах сүүтүгэр. Эри, эрийэххэ кэпсэтиэхпит билигин. Бааттаах онньутун 100 000 солкуобай уу харчынан сүүйүүлээх буолбутун иһин биһиги нэһилиэккэ тыа хаһаайыстыбатыгар өр сылларга үтүө оҕустаахтык ыанньыксытынан үлэлээн билигин бочуоттаах сынньалаҥ олорор. Ону тэҥэ биһиги нэһилиэк бары ыытыллар үлэлэригэр актыыбынай кыттыылаах эйгэ түмсүү биир бастыҥ солбуллуба кыттыылааҕа Далбар Хотун Мария Иннокентьевна үөрүүтэ үксээтэ дьиэ кэргэнин 100 000 уу хаччыны сүүйэн ылла. Дьонон эҕэрдэлээн кэбиэхин күндү доҕоттор, бу үөрүүлээх үтүө мааны түһүлгэни төрүттүүрбүтүгэр, аппыт сүүрүүтүн тэрийэрбитигэр күүс-көмө буолбут уонна айас бэйэтин сүрэҕиттэн кыаллан туран нэһилиэгим дьонугар-сэргэтигэр саха үтүө үгэһин төрүттүүргэ, өргүтэргэ көмөлөһүөмүн диэн тылламмыт. О компания хааччахтаммыт эппиэтинэстээх уопсастыба салайааччытыгар Максим Иннокентьевичка, һылгыһыт уолаттарбытыгар, тракторист уолаттарбытыгар барҕа махтал буоллун! Ытык ыһыаҕынан дьэ уонна ыччаттар паркаҕа, хаастаахтар бардыбыт кулуупка!